Zuk en nawk ei tih, UPS na khi ta hmasa taka ei hriet ding ei ti kha, uninterruptible power supply ti a nih a. Interruptible power supply ti chun power supply, power computer-in a hmang lai kha sukbuoi loa, maw, sukbuoi loa, a thil thaw lai kha a thaw zo theina dinga enkawl pektu kha kha hmangruo kha a nih. Chu chu an lang dan chu hi hi a nih a. A tlangpuiin company hrang hrang chu um a tina chu an lang dan tlangpui chu a nih. Hi va sen ei hmu hi a power button hi on, computer hi on ding pha le hi on hmasa tak i ta. A ri nei deu a ta tu zoa. Hung hring a ta hi lai hi. Hung eng deu a ta. Hung var a ta kha khan computer kha i on chau ding a nih hi va. CPU kha. Chu chun, hi hi lai hin i CPU hai, i cabinet hai maw, CPU, SMPS ti hai, monitor hai kha lai hin connect vong ding a nih. Chu chun, hi hi a hrui a nih a, kha chu. Chu chun, hi hi lai hin a power i mamaw hai po po lai inthoka connect hram hram ding a nih. Direct a current socket a multiplug a mani, extension cord a connect khan current um naw thut ti hai hin a se nuom hlak a, kha le kha vengtu ding khan UPS a in connect hram hram ding a nih iengkim. CPU ei ti cabinet ka hril ta ang khan maw. Kha kha sung han ieng am a um ei ti chun a tlangpuiin a reng chun hril seng a ni naw a. SMPS a um a. Chu chu switch mode power supply tina nakie lei la en ding a nih. Motherboard a um a. CPU a um a. Memory a um a. Memory a khawmin hi va hi secondary memory le primary memory um a. RAM hi primary memory a nih a, hard disk drive hi secondary memory a nih a. Chu chun GPU a um a, hi CPU, a hming khawm CPU le an ang vang a, umzie chu central processing hi va a thluok bur a laimu a nih a, GPU hi graphics processing unit a nih, graphics a video inlang dan hai, thlalak inlang dan hai sukmawitu maw. Kha kha awlsam zawngin ka hril ei ta. Hi ei ti ang khan hi CPU ei ti hlak a chu cabinet a nih hi, a bawm hi maw, cabinet a nih a, cabinet an ti hlak a nih a, bawm chau. Iengkim hi lai tuta a chunga ei sie hai a sunga khu thunkhawmtu kha cabinet a nih. SMPS kha zuk en ei tih. SMPS kha a full form chu switch mode power supply ti a nih a. Switch mode a nina san chu ieng am ei ti chun current kha, AC current kha, ei bang inthok khan, ei socket, current socket an hon ei lak lut a nih. Kha kha computer-in motherboard khan AC kha a hmang thei naw a nih. Chu chu DC a convert a ngai a, kha kha switch mode power SMPS khan a convert a, chu chun a power supply a mamaw, a voltage mamaw ang kha a sem kuol hlak a nih motherboard sunga. Component hrang hrang, a hrang hrang inkhat tuta ei zuk hril kha. RAM ti hai, processor ti hai, USB tieng pang ni sien la, hard disk drive, disk drive ni sien kha ang po po kha. Hi va hrui dum ei hmu hi hin a sem kuol hlak a nih. Hi chin hi um a, a man an ang naw hi nga. Hi a tlangpuiin hi ei hmang hlak a hi. En la hi a va hieng inbuk hlak a nih. A cable hai khawm chi hrang hrang a um a kha chu hril seng a ni naw. Motherboard kha zuk en nawk ei tih. Hi hi motherboard ei ti chu a nih a. Hi va khawm hi motherboard tho a nih. An ang zing a nih. Hi va hi ei zuk hmu bik hi processor chunga mi a fan, processor fan a nih a. Nakie le ei la hril chieng ding a nih. Motherboard ei tina san hi zuk en ei tih. Motherboard ei khawpui te pakhat a hawi el a ni maw. Motherboard ei zuk en chun a umzie chu motherboard sunga in iengkim kha ei inbuk vong a nih. Mother ei ti chun nu, nu hai inthokin mihriem ei suok a, nau le te hai ei suok vong a nih kha ang chi khan. Hi motherboard inthok hin iengkim ei connect vong a nih computer sunga ei thil thawna ding hai processor kha hi lai hin bukna a nih a. Kha ang pei khan a hmun le a umna ding hai zuk en ei tih, hi en unla. Hi va hi processor inbukna a nih a, a buonga ei hmu hi, hi va thisen rawnga ei hmu hi, RAM slot maw, DIMM, dual inline memory module tina a nih a. Kha chu chun a ke le a sungril kha chu tuta ei tum tak a ni naw ei ti ang khan. Kha ang chi khan hi a poimaw kha ang pei an inbukna ding kha um vong a nih hi hi. Ei ti ang khan hi va PCI slot, peripheral component interconnect tina a nih a, hi lai hin network card ti hai kha ang kha inbukna ding a inbuk vong ding a nih. Graphic card ti hai maw kha an bukna hmun ang pei khan. Kha kha motherboard a khan a um vong a nih kha ang kha. Iengkim ei inbuk tawn a, SMPS khan hi hi lai hi hin power iengzam mamaw ti hai kha. A cable a khan a um vong a kha kha a mamaw ang tawk kha a sem kuol vong a nih kha kha SMPS sin tho a nih. Chu chun hi fie pei ta CPU kha nakie ta ei ti a, Central Processing Unit, a laimu a thluok bur ei ti kha maw. CPU an sang a hrat chun a process sung maw, hi va compute, computer-in a thil thaw chu compute kha a nih a, a thil sutna hai, a thil sut dan kha an rang a nih, a sutin rang a nih, thil kha a thaw vat vat a nih. CPU sunga chun control unit a um hrang a, ALU a um hrang a. Kha kha chu lut chil da lei ti, ALU din arithmetic and logic unit tina a nih a. Sir kop tieng pang le khang ang sut ngai ang chi sut chu, sut tu kha a nih a. Control unit chun thil hi ieng am a thaw a, chu chun ieng am a thaw nawk ding ti khang a sem kawl tu a control tu kha a nih a. Awlsam taka dawk hril ding chun. Khi khi CPU a nih a, a lim ei hmu angin. Hi hi computer in te in chawk a, a man tam tak hlak a nih, CPU a hlawk bur a ni ang bawk khan. A tlangpuiin 8000, 9000, 1000, 5000 ti hai, 20,000 ti a khan a man a um pei a, ei dit dan ang khan. Dual core, a history chu hril da lei ti khi lai inthokin a hril da lei ta, awlsam tu, tu lai ei hmang ur tak chu, i3 ti hai, i5, i7 ti hai. Kha khawma khawma, i3 a khawma generation hrang hrang, first generation, third, khang khan, seven generation ti khan a um a, khang pei khan, a generation a tam po le a thar pei tina a nih. Khang pei khan, dual core hi desktop monitor a khan, desktop CPU a khan, ei hmang nasa a. Khang pei khan thil chi hrang hrang hriet ding kha a mal mal te sungin a um pei ni ti ka hre ngei ta, hril seng a ni naw a. Hi hi ei tuta ṭuma ei hriet ding chun CPU a nih, a lim hi ei ang hi pin chi te te tam deu um a. En ei ta, hi lai hin an bukna a khan inbuk ding a nih a. Hi hi nuom a mani a lo ṭhiek a lo inbuk el ding a ni naw a. Uluk taka inbuk a, a thiem hai inbuk naw chun a pin te a pakhat khawm lo lut indik naw chun computer kha hring thei naw ding a nih. A ni ding a ni thei naw ding a nih ti ka hriet a ngai a, a thaw dan indik taka thaw a ngai a nih. Chu chun hi hi nakie ta ei hril dan khan hi CPU chunga a fan a sukdeitu, a control tu, boruok sukdeitu a nih a. CPU kha ama hnuoia hin a um hlak a nih. Aman a vawng dai a, a veng bawk a nih. Ama hi fan an vir naw chun computer hai khawm hring a ta khan a thi nawk thut thut hlak a nih. Chun nakie ta memory a khan primary memory zuk en ei tih. Kha RAM, RAM, RAM an ti a. Random access memory. Random ei ti chun ieng am? Thil hril lawk thei ni lo, permanent ni lo maw. An thleng pei maw, kha ang kha an memory chu. Computer ei on sung chi kha a hring a ni hin. Iengkhawm permanent an save ngai naw hi memory a hin. Memory ei ti chun thil siena ang deuin ei ngai a. Amiruokchu memory card hai le an ang naw a, hi chu computer ei thil thaw theina, ei thil thaw rawn theina, khang kha an nghat a ni hi RAM a hin. Hi hi a lim a nih. RAM khawm version hrang hrang a um a. DDR, DDR2, 3, 4, khang khan. Tulai hma DDR4 in hmang ur deu ta, na chu DDR3 hi a la common ve tho a. Khang pei khan a motherboard le khan an zawm a, motherboard a an bukna kha, nakie ta ei zuk hril ta kha. Hi va, an bukna, hi lai an bukna hi an mil kha a ngai a. DDR2 motherboard a chun DDR2 RAM hmang a ngai a. Khang pei khan. DDR4 motherboard a chun DDR4 hmang a ngai a. Khang pei kha a nih. Hi hi, hi va hi laptop RAM a nih. Laptop bik a mi a chin deu a nih laptop a. Laptop a chun nakie ta ei hril a part hrang hrang kha um ve vawng a, na chu a chin tieng pang, a chin thei ang tawpin an siem a, kha kha nga an phek a sie thei ding an ngaituo a nih. Chuleiin chun fimkhur enkawl uluk khawm a ngai bik a nih laptop hai khawm. Hi hi RAM dang, gaming RAM ei ti bik ang entirna pakhat ei hung suklang ve a nih a. RAM a khawm hin chi hrang hrang a um a ei ti ang khan. Gaming RAM bik a chun a sukhrat bik a. Hi laia RAM pangngai nek khan gaming an lang dan hai le a thil thaw dan a khan processor kha va ṭhangpui a nih. RAM chu ei hriet thiem dan ding chun ei blackboard ang deu hi a nih a. Blackboard a size a lien chun thil ei ziek rawn thei a. A size a chin chun thil ei ziek hlawm thei. Kha ang chi khan RAM size a lien chun thil thaw kha a awlsam a. Thil, software hrang hrang kha ruol khawma hrat deuin ei thaw zung zung thei a nih. RAM a chin ruok chun, RAM a hlawm chun, ieng am, software pahni khawm kha, entirnan Microsoft Word a thil i type a, Photoshop a thil i thaw tum chun khang khawm kha a zo ngai naw a nih. Kha kha le khan kha kha RAM kha a tlangpuiin tulai chu 4 GB ngei ngei ang hi khang ei hmang nuom chun nei a ngai a. 2 GB hai ei nei chun thil lien tham naw documentation thaw nan chauha hmang ding a nih. Microsoft Word thaw hai chu 2 GB chun la zo ta lo a nih ti kha ei hriet ding a ei zuk hril ni sien la. Chun secondary memory permanent a ei thil thaw hai, ei thil type hai mi save pektu kha hat secondary memory ei ti chu a nih. Hi hi chu ei save ta khan chu ei delete le a format mani khang a vangduoi le a lo bo ni naw, a ni ngawt naw chun a bo ngai ta naw a, hi chu permanent an store hlak a nih. Hard disk drive, hard disk drive ei ti a, chu chu hi hi a nih. Computer a khan insa deuin inbuk a ta, ei ṭhiek a ei hmu ta chun. Ana ki le ei thaw pei en pei ding a nih. Chu chun CD or DVD drive ei hmu nawk a. Hi compact disc, digital versatile disc tina a nih a. Chu chu CD cassette hai ei hriet a, tiraw, CD an kawl circle hi, hi sunga hin thun ding a nih, kha kha thun ei ta, kha khan computer sunga ei lak lut thei a, kha khan CD a khan thil kha ei save thei bawk a, kha ang kha a nih. Hi va hi laptop hard disk a nih. A chi an pei, laptop a chun an phek pei, a chin pei ka ti ang khan maw, thil reng reng chu. Chun monitor screen display output hi output device pakhat a nih a, monitor hi. Computer hin input device le output device an ṭhe hrang a, nakie le khang kha a chipchier lemin la thaw ngei ta, ei hma tieng pei a. Monitor ei ti chun ei thil thaw hai, a computer hi laia CPU sunga, cabinet sunga ei thil thaw hai, keyboard an thawka ei thil type lut hai po po hung suklangtu, kha kha suklangtu display tu kha monitor chu a nih. Okay. Tulai lem chu TV le hmang kawp thei monitor khawm a tam an ta. TV hai khawmin monitor ang nei hmang thei an ta kha maw. GPU, nakie ta ei hriet graphics processing unit. Processing unit ei ti ei processor kha a ṭhangpui a nih. Hi hin graphics maw thil chang thei hai, video ni sien la kha ang gaming hai po po kha, kha ang kha CPU ringawt khan chu a vawr zo ngai naw a, kha kha ṭhangpuitu kha GPU a ngai a, chu chu graphics card ei ti a, kha kha man tam tak a man khawm a tam a nih. Kha lei khan a tlangpuiin a man hi 6000, 7000 maw, sing chuong kha ang kha a nih. 8000 ti hai a ṭha pangngai hai chu. Kha lei khan processor le khan a hung intluk thuok a nih. Hi khi motherboard a tho khan an bukna, tuta ei hmu in motherboard khan an bukna han inbuk ei ta. Hi laia monitor inbukna, nakie le a thaw dan practical a khawm ei hriet naw a, remchang chun la thaw ngei ta. Hi lai hi monitor pangngai inbukna a nih a, graphic card i hmang chun hi laia inbuk loin hi lai hin inbuk ding a nih. Tuta ṭuma ding chun kha po kha ni sien, vel nawk a dawta thil hriet ding hai inchuk nawk ding a nih. Chuleiin lo like in lo subscribe unla, notification bell kha hmet ngei ngei ding a nih. Hun hmangin hawi seng ro le.